Merhaba arkadaşlar, ben Elif Prens'e Bebeğim Örgülerim örgü kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yine size yazlık elbise robalarından böyle üzeri çiçekli, yine arkası düğmeli, koton iplerle örülen bir roba çalışmasının anlatımını yapacağım. Çok kolay bir çalışma arkadaşlar, sadece trabzan ve sık iğne ile öreceğiz ve şu üzerindeki papatyaları çalışarak robamızı tamamlayacağız. Motifli robalar çalıştık. Motifli robalarda bedeni ayarlamak biraz daha zordu. Şimdi bu bütün bir örgü olduğu için, yani ölçümüz neyse o ölçüye göre zincir çekerek öreceğimiz için bedeni ayarlamak da çok kolay. Nasıl yapacağız? Çocuğumuzun kol altından kol altına, yani göğüs ölçüsünü alacağız. Kaç santimse o santim uzunluğunda zincir çekerek robamıza başlayacağız. Hazır bir beden ölçüsüyle beraber robamızı örmüş olacağız. Bakın, bu görmüş olduğunuz roba ortalama 1-2 yaşın giyebileceği büyüklükte. Şöyle ölçtüğümüzde tam 25 santim, hatta 26 santim. Bunlar esniyor arkadaşlar. Koton ip ve biraz bol örgü olarak örüyoruz. Özellikle sıkı ve sert olmasın diye. Dolayısıyla bakın, hafif esniyor. 25 santim genişliğinde bir roba. Yani siz kol altından kol altını ya şöyle ölçeceksiniz ya da bedenin tamamını şöyle ölçerek santiminizi bulacaksınız ve bu santim uzunluğunda zincir çekeceksiniz. Bugün ip olarak da Gazal'ın Baby Cotton ipini kullanacağım. Yine çok güzel bir ip arkadaşlar. 50 gram ve 165 metre uzunluğunda. Bakın, ince sayılabilecek bir örgü ipi. Alize Cotton Gold yine özelliklerini taşıyan bir örgü ipi. Şimdi ne kadar pamuk, ne kadar akrilit var söyleyeyim. %60 koton ve %40 akrilit içeriği olan böyle yumuşacık, özellikle elbise robaları ya da yazlık örgülerde kullanabileceğiniz yine çok güzel bir örgü ipi arkadaşlar, yumuşacık. Şimdi bu ipi eli bol olan arkadaşlar 2,5 milimetre örgü tığı kullanarak örebilirler. Ama eliniz eğer böyle hafif sıkıysa mutlaka 3 numaralı örgü tığı kullanmanızı tavsiye ederim. Ben şimdi 3 milimetre, bakın 3 milimetre 5/0 tığ kullanarak örgüme başlayacağım. Zincir çalışmasıyla başlayacağız. Şöyle aşağıdan başlayacağız. Hemen başlayalım. Ben tam 120 zincirle beraber örgüme başlıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey, şu kumaşla birleşecek olan başlangıç zincirimizin sıkı olmaması lazım. Esnek olması lazım ki şu kısım hafif esneyebilsin. Bu önemli. Evet, 120 zincirimi şöyle biraz bol olabilecek şekilde bakın çekiyorum. Bakın. Ve örmeye başlayacağız. Evet, zincirlerimizi çekelim istediğimiz uzunlukta. Evet, tam 120 tane zincir çekerek ben örgüme başladım. Bu benim için yeterli bir uzunluk. Şimdi bakın kaç santim olmuş, hemen söyleyeceğim. Şöyle esnetmeden tuttuğumda bakın yine 25, hatta 26 santim diyebiliriz uzunluğunda. Şöyle bir zincir çekmiş olduk. Şimdi şunu kaldıralım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi trabzan çalışması yapacağız. Bakın, tığıma ipimi doladım. Şu zincirleri sayıyorum. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Geliyorum şu 4. zincire batarak 1, 2 de çıkıyorum. Yani ikili trabzan çalışıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Hemen yandaki zincirin
yuvasına batıyorum. Yine 1 2 de çıkıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Yandaki zincire batıyorum. 1 2 de çıkıyorum. Bakın biraz örgüm bol. Özellikle böyle çalışıyorum ki yazlık bir giysi olacak. Yumuşak, hafif olması lazım. Böyle sert dokulu, sıkı bir örgü olursa hoş olmaz. O yüzden 3 milimetre tığ kullanarak bakın gayet esnek ve bol, ama kötü bir bolluk değil. Anlatmak istediğim şey şu. Evet, bu şekilde her bir zincirimin üzerine trabzan çalışıyorum. 120 zincirim vardı. 3 zincir atlamıştık. 4.'ünün üzerine trabzanımızı çalışmıştık. Yani biz trabzanlarımızı çalıştığımızda 126 tane, birinci zinciri de saymıyorum, 126 tane trabzanım olacak. Evet, her bir zincirin üzerine trabzan çalışarak sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, her bir zincirimin üzerine ikili trabzan çalışarak bakın sıra sonuna kadar, son zincirime kadar geldim. Toplamda benim 126 tane trabzanım oldu. Şimdi siz de istediğiniz ölçüde zincir sayısı çektikten sonra trabzanlarınızı çalışın. Önce bir sayın arkadaşlar, kaç tane trabzanınız varsa. Bundan sonra hep sayınız aynı olacak. Bunu niye söylüyorum? Çünkü bazen arkadaşlar şaşırarak, yanlış yerlere batarak daha eksik ya da daha fazla çalışabiliyorlar üst sıralarda. O yüzden sayarak arada kontrol edin. Şimdi ilk sıramızı bitirdik. Örgümüzün burası düz tarafı. Son trabzanı çalıştıktan sonra bakın bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Şimdi burada model çalışmasında bir sıra trabzan, bir sıra sık iğne çalışması var. Bakın bir zincir çektim. Son trabzanım burada. Yuvası burada. Hemen geliyorum. Bu yuvaya batıyorum ve bir sık iğne çalışıyorum. Sık iğne dediğimiz ne? Tığımıza ipimizi dolamadan geliyoruz. Trabzan yuvamıza batıp örüyoruz. Bunun adı sık iğne. Her bir trabzanımın üzerine bir sık iğne çalışıyorum. Toplamda yine 116 trabzan, 120 zincirle başladık. 4 eksiğimiz 116 trabzanımız vardı. 116 trabzanımızın üzerine 116 tane sık iğne çalışıyorum. Ben az önce 126 dedim sanırım. Arada böyle şaşırıyorum, kusura bakmayın. Evet, şimdi her bir trabzanımızın üzerine sık iğnemizi çalışarak sıramızı tamamlayalım. Evet, sık iğne çalışmalarımı her bir trabzanımın üzerine çalıştım. Bakın sıra sonuna yaklaştığımda son 2 trabzanım var. Bakın. Sonuncusunun üzerine de batarak sık iğnemi yaptım. Genelde şurayı arkadaşlar atlıyor ve eksik oluyor. Buradaki trabzan ya da sık iğne sayıları bakın. Her birinin üzerine gelecek şekilde çalıştım. Dediğim gibi sayınızı kontrol arada bir ederseniz şaşırmazsınız. Şimdi arka sırada sık iğnelerimizi bitirdik. Tekrar trabzan çalışacağız. 3 zincir çekeceğim ama buranın kötü görünmemesi için, böyle uzun kalmaması için arkadaşlar 3 tane sıkı zincir çekiyorum. Bakın. Bol örüyorum normalde ama şu ilk zincirleri 3 tane çekiyorum ama sıkı çekiyorum. Bakın bu benim birinci trabzanım oldu. Şimdi geliyorum, bu birincisi. Bakın ikincinin üzerindeki sık iğneye batıyorum ve yine trabzanlarımı çalışıyorum. Bakın 1 2 de çıkıyorum. Bakın 1 2
3. Hep sıra takip ediyor. Bu şekilde kontrolünüzü yaparak trabzanlarınızı örün. Model bundan ibaret. Papatya çalışması var. Onu robamızı bitirdikten sonra yapacağız. Şimdi istediğimiz roba uzunluğuna ulaşana kadar arkadaşlar önlerde böyle ikili trabzan, arkada da sık iğne çalışarak robamızı öreceğiz. Ben şimdi kaç sıra sık iğne, kaç sıra trabzan ördüm size söyleyeyim. Bakın şunlar trabzanlarım. 1 2 3 4 5 6 7 sıra trabzan çalışması olacak şekilde ördüm. Sık iğnelerde 1 2 3 4 5 6 sıra, şu 7. sıra sık iğneyi yaparken ibik çalışmamızı yapacağız. Yani biz 7 tane trabzan çalışması yapacağız. 7. trabzan çalışmamız bittiğinde ibik çalışmasıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Oraya kadar örelim, sonra yine birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, tam 7 kez ikili trabzan sıramı tamamladım. Şu benim artık 7. sıram ve robam bitmiş oldu. Bakın sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 trabzan sırası örmüş olduk. Aralarda da sık iğne sıralarımız var. Şimdi bakın tam 9 santim uzunluğunda bir roba örmüş olduk. Eğer bedeni daha büyük örmek isterseniz şu eni büyüteceksiniz. Dolayısıyla şu boy kısmını da 7 değil de 8 sıra trabzan sırası yapabilirsiniz. Orantılı olur. Şimdi 7 sırayı yaptık, bitirdik. Bakın elbisemizde de görelim. Bakın. Birebir aynısı oldu. Görüyor musunuz? Şimdi son bir sıra çalışacağız. Sık iğne sırası çalışacağız ve sık iğnelerimizi yaparken şu görmüş olduğunuz ibik çalışmalarını da yapacağız. Hemen yapalım. Şimdi geldik örgümüzün düz tarafında ikili trabzanlarımı çalıştım ve bitirdim. Bir zincir çekiyorum. Geliyorum şu trabzanımın arasına batıp sık iğne yapıyorum. Sonra bakın sık iğnemin yuvasına batıp yine sık iğne yapıyorum. Bir trabzan arasına, bir sık iğne arasına. Eğer toplarsa arkadaşlar, o zaman trabzan aralarına 2 tane sık iğne yapabilirsiniz. Bu şekilde. Şayet potluk olursa o zaman da bir tane trabzan arasına, bir tane sık iğne üzerine sık iğnenizi yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ilerlerken, çok ilerledim, ibibik de yapalım. Bakın 1-2 tane sık iğne çalışmamı yaptıktan sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Geliyorum sık iğnemin, bakın şöyle bir tepesine, bir gövdesine batıyorum ve bir sık iğne yaparak bu ibibik çalışmamı yapıyorum. Sonra devam ediyorum. 1 2 3 4 5 tane sık iğne yaptım. Bunu istediğiniz aralıkla yapabilirsiniz. Daha sık ya da daha seyrek. Sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine geliyorum, bakın sık iğnenin bir tepesine, bir de gövdesine batıp bir sık iğne çalıştığımda yine ibik çalışmam oluyor. Tekrar yapalım. 4 5 tane sık iğneden sonra 1 2 3 zincir sık iğnenin bir tepesine, bir gövdesine batıp bir sık iğne ve ibibiğimiz oluştu. Evet, bu şekilde şu köşe kısmına kadar böyle çalışalım. Şu başlangıç ipimi de arkadaşlar ben örgümün içerisine yedirerek gizliyorum. Bakın. Ve tutuyorum ve sık iğnemin arasına alıyorum. 1 2 3 4 5 tane sık iğnemi çalıştım. Yine
1 2 3 zincir çektim ve ibik çalışmamı yaptım. Yine 2 sık iğne yaptığımda bakın alt sıranın başlangıcına geldim. Aynı şeylerin tekrarını da burada yapıyoruz. Bakın köşeyi dönerken aynı yuvaya bir daha battım. 2 tane sık iğne ile köşeyi döndüm. Sonra devam ediyorum. 3 4 ve 5. 1 2 3 zincir çekip ibik çalışmamı yapıyorum. Sık iğnenin tepesinden ve gövdesinden batarak bir sık iğne daha. Bakın burada zaten alt sırada trabzanlarımız belli. Zincirlere batarak trabzan yapmıştık. Yine aynı zincirlere batarak sık iğnemizi çalışıyoruz. 3 4 5 sık iğneden sonra 1 2 3 zincir ve ibik çalışmamı yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 sık iğnemi çalıştım. 1 2 3 zincir çektim ve ibik çalışmamı yaptım. Bu şekilde arka sırayı, şu alt sırayı dönüyoruz. Yine köşelere 2 tane sık iğne yaparak köşeleri dönüp ibik çalışması ve sık iğne ile diğer köşeye kadar geliyoruz. Burada da zaten sık iğne yuvalarımız var. Aynı çalışmaları burada yapıyoruz. Yine köşeye 2 tane sık iğne ile dönelim. Ardından her bir trabzanın üzerine sık iğne ve 5 sık iğne arayla da ibik çalışması yapalım. Bitirelim. Son olarak zaten papatya çalışmalarımız var. Onlarla beraber de robamızı tamamlayalım. Arkadaşlar bakın 4 bir kenarını aynı şekilde sık iğnelerle döndüm. İbik çalışmalarımı yaptım. Şimdi şu başlangıç sık iğnemin olduğu yere kadar geldim. Bakın ilk sık iğne çalışmamın olduğu yuva. Buna şöyle batıyorum ve kaydırıyorum. Bir zincirle sabitleyip ipimi de biraz uzun bırakarak kesiyorum. Ne kadar ip kullandım hemen onu da söyleyeyim. İpimiz 50 gram ağırlığında bir ipti. Bakın artan ipim bu. Yani rahat 50 gram bir iple beraber örüp bitirebileceğiniz bir çalışma. Şimdi ipimizi kestik. Şu örgümüzün arka kısmında da yürüterek gizleyelim. Sık iğnelerin arasına batıyorum ve ipimi yürütüyorum. Birkaç kez bunu yapmanız yeterli olur. Evet, fazlasını artık kesebilirim. Robamız bitti. Şimdi robayı şöyle katladığımızda bir taraf düğme yeri olacak, diğer taraf ilik yeri olacak. Hiç ilik açmadık. Çünkü bizim trabzan aralarımız kullanacağımız düğme için çok ideal bir ilik yuvası oluyor. O yüzden ekstra ilik çalışması yapmadık. Şimdi diğer elbisede göstereceğim. Evet, şunu da alalım. Şimdi roba şöyle üst üste bindiğinde tam ortalayalım. Bakın üst üste bindiğinde bizim artık robamız tamamlanmış oluyor. Düğmelerimizi dikebiliriz. Bakın. Trabzan aralarım benim aynı zamanda ilik yuvalarım. Evet. Şimdi arkadaşlar sıra şuradaki görmüş olduğunuz papatya çalışmasına ve askı çalışmasına geldi. Şimdi onları çalışalım.
Evet arkadaşlar, şimdi askı ve şu öndeki papatyaların çalışmasını yapacağız. Ben ön çalışma olsun diye 3 tane yaptım. Bakın bunda da dörtlü bir çalışma var. Bunları istediğiniz gibi serpebilirsiniz. Şimdi düğmelerimi diktim. Bakın bizim zaten trabzan aralarımız ilik için oldukça uygun. 3 tane düğme dikiyorum. Şu 3. düğme arkadaşlar tam kumaşa dikildiği yere geliyor. O yüzden bunu diktikten sonra, yani kumaşa diktikten sonra dikiyorum. Aslında buradaki düğme iş de görmüyor ama sırf yani bakılınca görsel olarak düzgün görünsün diye bir tane de düğme oraya dikiyorum. Evet, şimdi düğmelerimizi diktikten sonra şöyle ortalıyoruz. Bakın böyle ortalıyoruz. Askı çalışması yapacağız. Şuranın orta olduğuna emin olun. Hatta bunun orta olduğunu nasıl anlarsınız arkadaşlar? Şöyle katlayın. Bakın. Bu şekilde tam ortayı bularak önce askımızı çalışalım. Şimdi askı çalışmasında ben ip askı çalışacağım. Hem kolay hem güzel oluyor. İsterseniz örgü kalın askıda yapabilirsiniz. Şu trabzan ve sık iğneleri devam ederek istediğiniz uzunlukta normal askıda yapabilirsiniz. Ben şimdi ip askı çalışacağım. Şu görmüş olduğunuz ipimi 1,5 metre kadar şöyle ikiye katlıyorum ve 1,5 metre kadar böyle 2 kat getiriyorum. Yani 2 kat olmuş hali 1,5 metre. Bakın geliyorum şimdi şu tam ortalanmış halimiz. Bizim askılarımızın şöyle ve şöyle olması lazım. Burası kol altı kısmımız. Şu ön bedene çok girmeyeceğiz fakat kol altına da çok girmeyeceğiz. Şöyle ortadan tuttuğumuzda 1 2 3 4 5 6 7 8 trabzan geldiğimizde şurası gayet uygun. Bakın. Hemen ibimin yanındaki trabzana girdim. 2 kat olan ipimin şöyle arasından girdim arkadaşlar. Bir zincirle sabitledim ve ardından zincir çekiyorum. 3 4 5 4 5 6 7 8 9 10. Ben bu şekilde tam 65 zincir çekiyorum ve oldukça uygun oluyor. Siz de 65 zincir çekin arkadaşlar. Evet, tam 65 zincir çektim. Bu oldukça uygun bir askı uzunluğu oluyor. Şöyle ipimi kestim. Ve buraya bir düğüm atarak burayı sıkıştırıyorum. Bir daha yapalım. Şimdi kaç santim uzunluğunda bir askımız oldu hemen söyleyeceğim. Şöyle sıkıca düğümledikten sonra şöyle sıfır kesebilirsiniz. Şimdi bakalım kaç santim uzunluğunda oldu. Tam 30 santim uzunluğunda bir askı çalışmış olduk. Şimdi bu birinci askımız. Aynı şekilde 4 tane askı olacak. 2 önlerde, 2 de arkada olacak şekilde. Şimdi ikinci askıyı bakın. Tam ortaladık. Şimdi ikinci askıyı da yine ne demiştik burada? 8 demiştik. 2, 4, 6, 8. Aynı şekilde geliyorum. 2, 4, 6, 8. Hemen 2, 4, 6, 8. Hemen şuradan. Yine ipimi 2 kat yapacağım. 1,5 metre uzunluğunda buraya çalışacağım. Tam arka kısımda da bakın arkadaşlar, arkada da hizası neresi? Hemen hizası burası, bakın. Buradan alacağım. Sonra yine ön taraftaki askımın hizasından şöyle hiza alacağım. Dördüncüyü de buraya çalışacağım. 4 askımızı da çalışalım. En son çiçek çalışmasıyla devam edip bitireceğiz.
Arkadaşlar 4 tane bağcığımı da çalıştım. Bakın gayet uygun uzunlukta, şöyle rahatça kurdele çalışması yapılabiliyor. Hem pratik hem kullanışlı bir çalışma olduğu için ben bunu çok kullanıyorum, ama dediğim gibi farklı askı çalışmaları da yapabilirsiniz. Evet, şimdi bağcıklarımız da bitti. Son olarak şu papatya çalışması var. Yine aynı özelliklerde ya da aynı kalınlıkta fark etmez. Bu çalışmayı yapacağınız ipin koton ya da işte bebe örgü ipi olması filan fark etmez arkadaşlar. Ama ben yine koton iple çalışacağım. Şimdi şu göbek kısmından başlıyoruz. Çiçeğimize bir sihirli halka yapacağız. Şöyle parmağımıza ne yapıyorduk? Doluyorduk. Hep sihirli halka yapımlarını göstermiştim size. Bir zincirle sabitleyip şu sihirli halkamın içerisine tam 6 tane sık iğne çalışıyorum. Bakın bu 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Papatyamızın göbek kısmı oluştu. Geliyorum. Birinci sık iğnemin tepesine batarak kaydırıyorum ve bir zincirle sabitleyip ipimi biraz uzunca kesiyorum. Evet, şimdi papatyamızın yapraklarını yapacağız. Onu da beyaz ipimle yapacağım. Bakın yine Alize'nin Koton Gold'unu kullanıyorum. Tığ olarak da arkadaşlar ben şu üstlerde kullanmış olduğum askıda ki zincir çalışmamda 2,5 milimetre, yani örgü ipi normal ördüğüm robanın tığ numarasından bir tık küçük tığ kullanıyorum ki daha böyle motifler daha sıkı, daha belirgin olsun diye, daha güzel oluyor, öyle gevşek olmuyor, öyle söyleyeyim. Şimdi bakın 6 tane sık iğneden oluşan göbek çalışmamız. Şöyle geliyorum, herhangi bir sık iğnenin üzerine tığımla batıyorum. Şöyle bir zincirle düğüm atıp geliyorum, bu sık iğnemin içerisine şöyle bir zincirle sabitliyorum. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, şuradaki zincirimin, bakın hemen buradaki zincirimin içerisine girip şöyle kaydırıyorum. Bunu bir kabul ediyorum. Geliyorum, sıradaki zincirin içerisine batıyorum. Bu kez sık iğne yapıyorum. Geliyorum, sıradakine batıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Tekrar sıradakine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Zincirlerimi doldurdum. Şurada kaydırma yaptım çünkü şu uç kısmının sivri olmasını sağlamak için bunu böyle yaptım. Şimdi geldim, bakın başlangıçtaki sık iğne değil, onun yanındaki sık iğneye batarak şöyle kaydırıyorum. Bu benim birinci yaprağım. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Yine 5 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine geliyorum, bakın zincirin içerisine batıp birincisini kaydırıyorum. İkincisi sık iğne. Üçüncüsü sık iğne. Dördüncüsü sık iğne ve geliyorum, sıradaki sık iğnenin içerisine şöyle sabitliyorum. Hep aynı şeyin tekrarını yapacağız. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlkini kaydırdım. İkinci sık iğne, üçüncü sık iğne ve dördüncü sık iğne. Bu papatyaların yapraklarını daha uzun yapmak isterseniz arkadaşlar, zincirinizi 5 değil 6 zincir çekebilirsiniz. O zaman daha uzun yapraklar elde edersiniz. Evet, geldim. Şimdi sıradaki sık iğnenin içerisine battım ve kaydırdım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim.
İlkinden kaydırdım. 2 3 dördüncü yine sık iğne. Geliyorum, sıradaki yuvama bakıyorum. Sıradaki yuvam burası. Batıyorum, kaydırıyorum. Evet, tekrar 5 zincir çekiyorum. 2 3 4 5. Hep aynı şeylerin tekrar. Bakın şu başlangıç ipim var ya, bunu da şu örgümün içerisine bu şekilde yediriyorum. Bakın 1 2 3 4 5 yaprağımız oldu. Son yaprağımızı da yapalım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İlkini kaydırdım. Sonra sık iğne, sonra sık iğne ve sonra sık iğne. Geliyorum, şu başlangıçtaki yuvaya batıyorum, kaydırıyorum, bir zincir çekiyorum, sabitliyorum ve dikebilecek kadar uzunlukta arkadaşlar bu ipi uzun kesiyorum. Şimdi şu arkayı da bir temizleyelim. Bunları ben genelde şöyle yapıyorum. Tam dikişe gireceği için buralar görünmüyor. İpi yürüttük. Aslında sökülmez ama yine de garanti olsun diye şöyle tam arka ortaya düğümleyerek ve fazlasını keserek bunu böyle temizliyorum. Şu beyaz ipi de onu da şöyle içeriye doğru çektim. Onun da fazlasını kestim. Evet, şimdi dikişe geçelim. İpimizi uzun bıraktık. İğnemizi aldık. Şimdi ben dağılımı yaparken şöyle yaptım arkadaşlar. Şu kenar kısmın üst tarafa bir tane. Tam karşısında aşağıdan bir tane. Şimdi şöyle orta kısma bir tane koyduğum için bir tane de böyle yapacağım. Böylece güzel bir dağılım olmuş olacak. Yani baktığınızda böyle simetri ve göze hoş gelir bir görüntüsü var. Şunun yeri gayet iyi. Şimdi bunun yerini belirledim. Geliyorum. Elimle tuttum ve dikmeye başlıyorum. Bu ördüğümüz örgüyü çok yormadan hafif dikişlerle beraber robayı oturtuyoruz arkadaşlar. Bakın. Her bir yaprağa aynı şeyi yapıyorum. Evet, son yaprağımı da şöyle dikince artık dikiş çalışması da bitmiş oluyor. Evet, bakın örgümüzün arka tarafında da böyle çok hafif ama düzgün bir dikiş hattı oluşmuş oldu. Şimdi düğümleyerek sabitledim. Şöyle örgümün içerisinden
yürüterek fazla ipimi kestim. Evet arkadaşlar, robamız bitti. Bakın ne kadar güzel oldu. Her şeyle çok güzel bir roba çalışması oldu. Şu bitmiş haliyle düğüm, hemen söyleyeyim, 28 santim genişliğinde rahat arkadaşlar 2-3 yaşın kullanabileceği büyüklükte bir roba çalışmış olduk. Dediğim gibi bu robayı büyütmek ve küçültmek çok çok kolay. Sadece ölçü almanız yeterli. Arkadaşlar sanırım vaktim yetmeyecek ve daha fazla roba anlatımı yapamayacağım. Çünkü yazlığıma gideceğim. Orada çekim yapmayı bu sene planlamıyorum. Başka şeylerle meşgul olacağım Allah nasip ederse. Robaları anlatırken size nasıl dikileceğini anlatan böyle detaylı bir video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi bu robayı hazır ördük, bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu robaların düzgün bir şekilde kumaşla nasıl birleştiğini sizlere usulünce anlatacağım. Bir sonraki dikiş çalışmalı olan videomda görüşebilmek dileğiyle her birinize sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Hoşça kalın.